Bore da a chroeso cynnes iawn i'r roedfa unwaith eto. Dyma'r ganfed Salm. Cenwch yn llafar i'r arglwydd yr holl ddeiar. Gwasanaethwch yr arglwydd mewn llawenydd. Deiwch o'i flaen ef a chan. Gwebyddwch mae yr arglwydd sydd dduw. Efe a'n gwnaeth ac nid ni ein hunain. Ei bobl ef ydym a defed i borfa. Ewch i mewn i'w byrth ef a diolch ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo a bendithiwch i enw. Canys da yw yr arglwydd, i drigaredd sydd yn dragywydd, a'i wirionedd hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Thema yr oedfa heddi yw teyrnasiad Crist y Brenin, gan ei fod hi yn sul olaf y flwyddyn eglwysig. A dyma'r darlleniad cyntaf o Eseciel, pennod 34. Dyma mae'r arglwydd, y meistr, yn ei ddweud. Rwy fy hun am fynd allan i chwilio am fy nefed, a rwy'n mynd i ddod o hyd iddyn nhw. Fel mae bigel yn chwilio am ei braidd pan maen nhw wedi mynd ar y chwal, byddai un dod o hyd i'm praidd i. Byddai'n eu hachub nhw o ble bynnag eitho nhw ar y diwrnod tywyll stormus hwnnw. Rwy'n mynd i ddod â nhw siathre o'r gwledydd eraill, dod â nhw yn ôl i'w tir eu hunain. Rwy'n mynd i adael iddyn nhw bori ar fryniau a dyffrynoedd Israel, ble bynnag mae porfa iddyn nhw. Ydw. Rwy'n mynd i roi porfa iddyn nhw ar ben bryniau Israel. Byddan nhw'n gorwedd mewn porfa hyfryd ac yn bwydo ar laswellt cyfoethog bryniau Israel. Rwy fy hun yn mynd i ofalu amdanyn nhw a roi lle iddyn nhw orwedd i lawr, medde'r meistr yr arglwydd. Rwy'n mynd i chwilio am y rai sydd ar goll, a dod ar y rai sydd wedi crwydro yn ôl adre. Rwy'n mynd i rwymo briwiau y rai sydd wedi i hanafu, a helpu'r rai sydd yn wan. Ond bydd y rai cyfoethog a chrif yn cael ei dinistrio. Byddai'n gofalu i bod nhw'n cael beth maen nhw'n ei hyddu. Felly, dyma mae'r arglwydd y meistr yn ei ddweud. Rwy'n mynd i wahaniaethu rhwng y defed tewion a'r defed tenau. R'chi'r rai cryfion wedi gwthio'r rai gwan o'r ffordd. R'ch chi wedi i cornio nhw a'i gyrru nhw i ffwrdd. Ond rwy'n mynd i achub fy nefaid. Byddan nhw ddim yn cael i camdrin o hyn ymlaen. Ydw. Rwy'n mynd i wahaniaethu rhwng un ddafad a'r llall. Rwy'n mynd i apwyntio un bugail i ofalu amdanyn nhw, sef fy ngwas Dafydd. Bydd e'n fugail arnyn nhw. Fi, yr arglwydd, fydd i Duw nhw. Am gwas Dafydd fydd pennaeth y wlad i'w harwain nhw. Fi ydy'r arglwydd, a dwi wedi dweud beth sydd i ddod.
O'r Testament cyntaf felly at y Testament Newydd, a llythyr Paul at yr Effesiaid a phennod 1. Ers i mi glywed gynta am eich ffyddlondeb i'r arglwydd Iesu, a'ch cariad at Gristnogion eraill, dwi ddim wedi stopo diolch i Dduw amdano chi. Rwy'n cofio amdano chi bob tro rwy'n gweddio. Rwy'n gofyn i Dduw, Tad bendigedig yn harglwydd Iesu Grist, roi'r ysbryd i chi, i'ch goleuo, a'ch gwneud yn ddoeth, mwyn i chi ddod i'w nabod yn well. Rwy'n gweddio y daw'r cwbl yn olau i chi. Rwy eisiau chi ddod i weld yn glir a deall yn union beth ydy'r gobaith sydd ganddo ar ein cyfer, a gweld mor wych ydy'r lle bendigedig sydd ganddo i'w bobl. Rwy hefyd am i chi sylweddoli mor anhygoel ydy'r nerth sydd ar gael i ni sy'n credu. Dyma'r pŵer aruthrol wnaeth godi'r Meseia yn ôl yn fyw, a'i osod i eistedd yn y sedd anrydedd ar ochr dde Duw yn y byd nefol. Mae'n llawer uwch nag unrhyw un arall sy'n teyrnasu neu'n llywodraethu, ac unrhyw rym neu awdurdod arall sy'n bod. Does gan neb deitl tebyg iddo fe, yn y byd yma na'r byd sydd i ddod. Mae Duw wedi rhoi popeth dan ei awdurdod. Mae wedi ei wneud yn ben ar y cwbl lles yr eglwys. Yr eglwys ydy i gorff ef. Mae'n llawn ohono fe, sy'n llenwi'r bydysawd cyfan a'i bresenoldeb. A boed i fendith Duw orffwys ar y darllen, y gwrando a'r deall o'i air sanctedd ef ar ein cyfer ni. Amen. Hen weddi Gymreig sy'n sail i'n gweddïau ni bore yma, a mae'r weddi hon wedi cael ei chofnodi yn llyfr du Caerfyrddin. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Gogoneddus arglwydd henffych well, bendiged di eglwys a changell, bendiged di'r tair ffynon sydd, bendiged di nos a dydd. Beth fendigodd di Abram pen ffydd, bendiged di fywyd tragywydd, bendiged di adar a gwenyn, bendiged di borfar glaswelltyn. Beth fendigodd di Aron a Moses, bendiged di ddyn a dynes. Bendiged di wythnos a ser, bendiged di awyr ac ether. Bendiged di len a llyfrau, bendiged di bysgod dan donne. Bendiged di feddwl a gweithred, bendiged di ddeiar y blaned. Popeth da greuwyd bendiged, ac feth fendigaf y di, arglwydd y gogoniant, gogoneddus arglwydd, henffych well. Rhaid ni'n rhoi diolch i ti, o Dduw, bod gwmynt â ni i roi diolch amdano,
bod ni'n gallu codi yn llef gyda'r greadigedd gyfan i ddweud bendiged wyt ti. Bendiged wyt ti yn dduw y cyfanfyd. Bendiged wyt ti yn gosod Iesu yn ddyrenyn ar y cyfan. O arglwydd Dduw yn tad a ninnau yn dod i ddwydd drwy weddi. Cofiwn am anghenion y byd hwnnw. Cofiwn am y tlawd sydd yn galw allan am bethau sylfaenol bywyd. Cofiwn hefyd am y sawl sydd ar modd i rannu, boed iddynt wneud hynny yn hael. Ond yn gweddi bore yma o Dduw yw nid yn unig ar ei ti wrando arno ni fel torf o'th bobl, ond hefyd y bydde di'n gwryndo arno ni fel unigolion yn dod â'n anghenion ger dyfron ac yn cyflwyno i ti anghenion eraill. Bydd gyda rai sydd yn dost, a rai sy'n galaru, rai sy'n ddryslyd i meddyliau, a rai sydd yn anobeithio. O Dduw, rod y lawenydd, o Dduw, rod y nerth, a chlew ni wrth i ni weddio y pethau yma yn enw Iesu yn brenin, a'n dysgodd ni pan yn gweddio i ddweud, ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiad enw, deled y deyrnas, gwneler de wyllus megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Deroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni yn dyledion, fel y maddeuwn ninnau hi'n dyledwyr, ac nac arwen ni hi brofedigaeth, eithir gwared ni rag drwg, canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Falle byddech chi wedi clywed am fargyfreithwraig enwog o'r enw Amal Clooney. Mae hi'n wneud tipyn o waith ynglyn â hawliau dynol ac yn cael tipyn o enw iddi hi hunan am yr hyn mae hi yn cyflawni yn y llysoedd barn. Wel, os ych chi wedi clywed am Amal, falle byddech chi wedi clywed am ei gŵr hi hefyd, George Clooney, actor traenwog o America. A mae hanesyn yn cael ei ddweud am George pan oedd e yn ifancach, oedd e ddim yn gallu cael gwaith fel actor, ond oedd e'n benderfynol i wneud yr hyn fedre fe i wneud yr hyn oedd yn angenreidiol i gael gyrfa fel actor. Oedd e'n gorfod dibynnu ar garedigrwydd ffrindiau, yn gorfod cysgu ar ambell soffa ffrind neu derbyn prydiau fwyd neu tipyn o arian oddi wrthyn nhw. Ond os ych chi'n cofio'r gyfres IR oedd yn ymddangos ar Sianel 4 yn y 90au, a'r cyfres ffilmiau wedi ni wnaeth Clooney, mi welwch chi fod George wedi gwneud tipyn o enw iddi hunan maes o law a wedi dod yn dra cyfoethog. Wel, mi benderfynodd un dydd fod eisiau addalu heilioni i ffrindiau a'r help oedd wedi derbyn pan oedd yn ifancach. Ath i'r banc a mi ofynnws am 14 cwdyn arian gyda $1,000,000 yr un ym mhob cwdyn. Llogi fan, taflu'r cwdynau arian yma yn y cefen gyrru sythre, ac yna galw 14 o'i ffrindiau at ei gilydd. Yr 14 oedd wedi rhoi'r cymorth mwyaf iddo fe, cyn iddo fe ddod yn actor ifanc. Ac yn ystod rhyw bryd o fwyd yn y tŷ, mi ath a'r ffrindiau i'r fan,
ac o un i'r llall mi nath e roi cwdyn arian i bob yr un ohonyn nhw. Gan ddweithio nhw, mae'r arian yma i'ch talu chi nôl am yr help roddoch chi i fi pan oedd dim byd gyda fi. Bod y cyfle da fi nawr i'ch talu chi yn ôl, felly rwy'n hynod o hapus i wneud hynny. Yn ameg Iesu, yn Efengil Mathew 20:5, mae'r dorf sydd yn cael ei casglu ynghyd o flaen gorsedd y brenin yn synnu pan maen nhw'n derbyn haelioni y brenin yno. Yn synnu achos doedden nhw ddim yn disgwyl cael ei gwobrwyo am unrhyw beth o gwbl. Gwrandwch ar ddechrau'r ddameg. Pan fydd mab y dyn yn dod yn ôl, bydd yn dod fel brenin i deyrnasu. Bydd yn dod mewn ysblander a'r holl angylion gydag e, ac yn iste ar yr orsedd hardd sydd yno ar ei gyfer yn y nefodd. Bydd yr holl genhedlodd yn cael ei casglu o'i flaen, a bydd yn ei rannu'n ddau grŵp, fel mae bigel yn gwahanu'r defed a'r geifr. Bydd yn rhoi'r defed ar yr ochr dde a'r geifr ar yr ochr chwith. Dyma fydd y brenin yn ei ddweud wrth y rai sydd ar yr ochr dde. Chi ydy'r rai. Mae fy nhad wedi bendithio. Felly dewch i dderbyn eich etifeddiaeth. Mae'r cwbl wedi baratoi ar eich cyfer ers i'r byd gael ei greu. Dewch, oherwydd chi roddodd fwyd i mi pan oeddwn i'n llwgu. Chi roddodd ddiod i mi pan oedd syched arnai. Chi roddodd groeso i mi pan doeddwn i ddim yn nabod neb. Chi roddodd ddillad i mi pan roeddwn i'n noeth. Chi ofalodd amdanai pan oeddwn i'n sâl. Chi ddath i ymweld â mi pan o'n i yn y carchar. A rydyn ni'n gwybod gweddill y ddameg, ond i ni siwt oedd yr rhai oedd am gael i bendithio wedi synnu'n lan. Dwn nhw ddim yn deall siwt ar wyneb ddiar o'n nhw'n hyddi y fath haelioni. A mae'r brenin wrth gwrs yn esbonio iddyn nhw, pan wnaethoch chi helpu unrhyw un oedd mewn angen, roeddech chi fel tasech chi yn uniongyrchol yn fy helpu i. A nawr dyma'r cyfle i chi dderbyn y rodd hael rwy am i roi i chi. Derbyniwch fy haelioni. Ond rydyn ni'n gwybod hefyd bod y stori yn sôn am y geifr, am y rai sydd yn gorfod cael ei rannu i ochr chwith y brenin. Y ran na fyddan nhw yn derbyn o'i haelioni, ond yn hytrach yn derbyn o'i gosb. Y rai sydd yn dweud pryd na wnaethon ni dy helpu di, ac sydd yn derbyn yr ateb pryd na wnaethoch chi helpu y rai anghennus a chithau'n dod ar eu traws nhw. Fel mae'r darlleniad o Eseciel hefyd yn hatgoffa ni, mae'r syniad yma o'r brenin yn gwobrwyo a'r brenin yn cosbi yn un amlwg iawn ym myd ffydd pobl Israel a Christnogion fel ei gilydd. Didolir defed tewion rhag y rai tener i ni'n clywed amdano yn Eseciel 34. Didoli y rai oedd wedi bod yn gas i'r defed anghennus rhag y rai y mae'r bugail yn wir yn mynd i edrych ar ei hole. Dyna'r darlun sydd gyda ni yn Eseciel 34, ac wrth gwrs y defed a'r geifr sydd gyda ni yma yn Mathew 20:5. Mae'n anodd i ni ambell waith, ond dyw e i
Feddwl am y ddoi yma yn cyd-fynd, y wobr ar farn, yn dod oddi wrth Dduw, yn dod oddi wrth y brenin, yn dod oddi wrth y bugail yma, bod y ddoi yn cyd-fynd a'i gilydd. Ond mae Paul yn atgoffa i ddarllenwyr yn Effesiaid 1 bod y brenin hwn rininau yn ei ddilyn sydd yn dwyrn ar ein bywydau ni, yn frenin sydd yn eistedd ar yr orsedd uwchben pob gorsedd arall, a sydd yn delio yn deg gyda'r cenhedloedd, sydd yn delio yn deg gyda'i eglwys ef, yr un unau yn rhan ohoni, rhan unau yn rhan o'i gorff ef, ac yn ei ddilyn ef yn llawn. Mae'r brenin hwnnw yn frenin hael. Mae'r brenin hwnnw yn un sydd yn rhoi ei roddion yn agored I ninnau. Boed I ni ddilyn y brenin hwn a gwneud beth bynnag y medrwn ni I helpu rai llai ffodus na ni, I helpu pob un mewn angen o'n cwmpas ni. Ac mwyn I enw. Amen. Gai unwaith eto estyn gwahoddiad i'r sawl sy'n mewn angen I dderbyn o'n haelioni ninnau fel eglwysi. Os eisiau help arnoch chi o gwbl, a newch chi os gwelwch yn dda dod I gysylltiad a mi wnewn ni yr hyn y medrwn ni. Mae'r oedfaon dydd Sul nesaf fel sydd wedi cael I hysbysebu yng Ngharmel ym Mhanardydd y bore, Cwrdd Cymun yn Saron am 2 y prynhawn ac yna yn Sowar am hanner awr wedi 3, ond wrth gwrs mi fydd yna oedfa hefyd ar YouTube i'r sawl nad un nhw'n medru bod yn bresennol yn yr oedfa. Gadewch I ni weddio a gweddi gan Padrig o'r 5ed ganrif yw'r weddi i'n gollwng ni. Arglwydd fy niw, bydd yno fi'n cryfhau, o ddi allan i'm diogelu, droso fi'n cysgodi, o ddi tanna fi'n cynnal, o'm blaen i'm tywys, o'm hôl i'm cyrchu, ac o'm hamgylch i'm hamddiffyn, a gras yn harglwydd Iesu Grist, a chariadyw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.